Hello guys, je dis vraiment content pour avec nous parce que nous portons une belle vidéo pour vous. Vous allez chez vous, regardez le téléphone, regardez la télévision et puis prendre caillou pour prendre note. Comme nous connaissons qui s'allie déjà, nous connaissons qui support que Phaitonlanguageservices attend de nous, c'est commenter, partager et puis. You'd like to master English? You'd like to have a glib tongue in English? Never mind. Just subscribe and follow Phaitonlanguageservices on YouTube, Facebook, and TikTok in order not to cut any single class. With Phaitonlanguageservices, you'll sound like a native speaker of English. Love in 5. Okay? Là, va avancer. Maintenant, nous avons ici, c'est Unit 4. Dans Unit 4, nous allons partager deux sons différents. Lettre G. C'est dans la lettre G. Okay? C'est the two sounds of the letter G. C'est les deux sons que lettre G du même ligne. C'est ça que nous portons pour. Oubliez. Dans la vidéo avant, nous avons la lettre C, on a c'est G que nous avons. Ici nous avons G, soft sound like G. Et bien il y a un son qui est soft, un son qui, on va dire ça qui c'est soft, qui c'est mou ou bien qui pas dur, mais on parle des phonétiques qui utilisent pour montrer que un son pas fait trop bien là-dedans. C'est G. Examples, nous avons marriage. Dans marriage, G là, ils sont les soft. Nous avons la age, soit les soft. Nous avons la child, les soft. Nous avons par exemple general. General, là, les soft. Ok? Generous. On va dire generous, mais generous, mais c'est Gen West. Say Gen West. Ok? Sous ça, la lettre G en lui-même sont soft. Mais du côté tout sont capable hard. Les sons hard, nous allons commencer à dire. G hard sound like G. Les sons hard c'est G. Par exemple, nous dit go, ouais? Il hard là. C'est plus c'est fort. Ok? C'est go, c'est go. Bien, God. Attention, et pas God. Si nous disons God, là ça ne peut pas parler anglais Joe Biden. Ça ne parle pas ça va aller book in English or bad English. Ok? Here we have get. See, so the hard. C'est get. We have give. Say give. Ici we have guide. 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 Again, wheel. Say way. Dans tout le ça sont les mêmes li hard. Si nous avons connaître l'anglais, tant que parler anglais bien, pour partager vidéo avec. So next time for another video. Thank you. Bye bye. You'd like to master English? You'd like to have a glib tongue in English? Never mind. Just subscribe and follow Phaitonlanguageservices on YouTube, Facebook, and TikTok in order not to cut any single class. With Phaitonlanguageservices, you'll sound like a native speaker of English. Love in 5. Okay?